Say na worship, no be romance. Dem go dey even dey speak in tongue. Eregegegege, regegegege, eregegegege, regaba, ragaba, ragaba, rabobobo, rekata. Hey, mechoro! Which kind ragobo, regaba, regege? And you know what? Any tongues that you can speak when you like is not from God. Genuine tongues, you are not in charge, because no man will control Holy Spirit. Holy Spirit control man. I came from the realm of spirit. Look, we have magical realm, angelic realm, demonic realm. You know, we have the dead spirit and dead of this dead spirit realm. So all those realms, they are, and the one of God, I'm in it now. So none of these spirits is controlled by man. And if any one of them submit to you for you to control them, you will pay back after death. I am in a plane. Mo wà ní plane kan. The plane was going. Plane yẹn wá ń lọ. Somebody just fell off the plane. Èèyàn kan wá jábọ́ láti inú plane. The plane doesn't crash o. Nothing happened to the Kò sí nǹkan tó ṣe plane o. I just dey look the person, dey go down. Ẹni yẹn wá ń lọ sísàlẹ̀. As he reach the ground, Bó ṣe délẹ̀, the ground just break. Pì, ilẹ̀ wá la, ó fọ́. Ilẹ̀ yẹn fọ́. The ground break to extend the person enter, he sink. Ẹni yẹn wá wọnú ilẹ̀ lọ. And now when he now land, I now discover na oyinbo woman. Mo wá rí i pé òyìnbó ni obìnrin. Ah, somebody now see in the plane say, ah, he make it at his age, at her age. Igbe so ó sì lè. And I say, what's the meaning of that English? She make it at her age. What does age mean need to do with this type of? Kí ni ọjọ́ orí ní ṣe pẹ̀lú nǹkan tó ṣẹlẹ̀ yìí? Suddenly, that oyinbo just wake up. Obìnrin yẹn dìde. He stand up, do like this, ha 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 ha. Ó wá rẹ́rìn-ín. Old woman. Be at the top. And you know what? My ministry is prospering. I don't care if God is happy. I don't care if heaven is increasing, but I'm growing big. The belief prosperity in ministerial work is how many member, how many car, how many tithes, that's all. Whereas the real prosperity is how many genuine soul being saved. If you're a Nollywood actor and you are known for action movies in Nollywood, you dey play bad boy, Nollywood bad boy, you dey play cult, you dey do rapist, you dey thief, you dey shoot gun up and down for inside Nollywood movies, you are going to hellfire. Nobody tell me, na wetin I know. You are going to hellfire. If you like, call me Mami G your husband or Mami G your son. I don talk my own. Anybody wey dey play bad boy for Nollywood movie, you are going to hellfire. Na so e be. Do this, you go hell. If you do this, no go make heaven. So wetin be the way? Thank you. The only way to make heaven is the most difficult task on earth. And what is the way? To obey God. The reason why I say it's the most difficult task is that obedience to God na im dey painful pass. For example, the way you dey dress, wey you like, wey dey make, you know, apart from seducing man, I've been in the other side. I don dey for streets before. There's a way you go dress finish, you too go look yourself for mirror, you go happy say, yes, I dey cool, I dey okay. Jesus come say you must change it before you make heaven. Is it not difficult? Okay, now, the girl wey you dey carry, apart from say girlfriend, e understand you. For business, some e go give you idea. She dey okay in everything, but mistakenly you don marry. Na this girl dey make you happy. Even though you get problem, your wife go dey shout for you money, money, but that one go, e go console you. You come say you go dey manage am with your wife and still be a Christian, and you come hear someone say if you no leave extramarital affairs, you no go go heaven. Is it not painful? Person wey be say if you wake up in the morning, na im phone number you, na im message you wan see first. Okay, now, some people, they no go dey okay in their life until they smoke. Some people say many things wey I dey say, e no dey inside Bible. Excuse me, if did Bible